Хытӑ каяша пухса тирпейленӗшӗн укҫа-тенкӗ тӳлесси, ҫутҫанталӑка упрасси, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне асра тытасси, инвестици проекчӗсене республикӑна илӗртесси тата ытти те. Калем ӑстисемпе репортерсене куллен вун-вун ыйту канӑҫсӑрлантарать. Вӗсене уҫӑмлатас тӗллевпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Тӗлпулӑва хаҫат-журнал, телевидени тытӑмӗнче вӑй хуракан ертӳҫӗсем пухӑнчӗҫ. Кашниех республика ертӳлӗхне куҫа-куҫӑн ыйту пама пултарчӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ палӑк хӑҫан хута ярасси кӑсӑклантарчӗ пухӑннисене. Июль уйӑхӗнче асӑну вырӑнӗ хута каяссине палӑртса хӑварчӗ пуҫлӑх. Чир-чӗр алхаснӑ пирки QR-кодсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑрса хӑвармарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене, паллах, тӑван хулапа ҫыхӑннӑ самантсем шухӑша путараҫҫӗ. Атӑл кинотеатр малашлӑхӗ канӑҫ памасть. Кинотеатр фильм курса киленмелли вырӑн ҫеҫ мар, халӑха валли кану вырӑнӗ, вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме май паракан вырӑн пулмаллине те палӑртса хӑварчӗҫ тӗлпулура. Журналистсемпе калаҫнӑ чухне, главный редакторсемпе калаҫнӑ чухне питӗ-питӗ хӑвӑрт-хӑвӑрт калаҫусем пулчӗҫ. Кунта тӗрлӗ пирӗн пурнӑҫри пулса иртекен пулӑмсем пирки, пӗрле пурнӑҫ енӗсем пирки калаҫнӑ май, паллах, хамӑр пурнӑҫра кашни хӑйӗн пурнӑҫӗнче тӗрлӗ пулӑмсем пирки те калаҫусем пулчӗҫ. Ҫавӑнпа, паллах, ҫемье пирки калаҫнӑ чухне, ачасем пирки калаҫнӑ чухне, ман шутпа, хуть те кама та хумхантаракан тема пулса тӑрма пултарать.